El Centru de Cultura Vieyo Institutu Xovellanos de Xixón tien abierta estos díes la esposición Mirar nun espeyu, 25 años d'arte mozu n'Asturies. La esposición axunta obres de 30 de los 166 artistes que a lo llargo del so primer cuartu de sieglu participaron na Muestra d'Artes Plástiques del Principáu d'Asturies. Na esposición, según el so comisariu, Luis Feas Costilla, pueden atopase cuasi toles técniques y tolos estilos del arte actual. Hai pintura, vídeo, aiciones artístiques, semeyes, dibuxos y animación, anque non escultura, vencida y arrumbada pola instalación y los montaxes d'oxetos. La idea yera escoyer 25 artistes pa que coincidieren col númberu del aniversariu, pero a la fin hebo qu'añadir cinco más, al tornase la esbilla demasiao curtia. L'apertura al públicu d'esta esposición tuvo llugar nel marcu del programa de les actividaes de la Nueche Blanca, que se celebró en dellos espacios culturales de Xixón el pasáu vienres 25 de setiembre y podrá visitase hasta'l 8 de payares.